ethatha kwamukela lokho giving himself to Itoeshi, but he is going to go and do this thing. Wahamba, wayenza, wayiqala. Siyambonga kakhulu, siyambonga for every trouble obenayo ekuyiqaleni ekufundisile. Amen. Njengalokho ngishilo ke, the heart of God is on the nations of the world. So my advice to AV, ukuthi do not forget ukuthi uqale wenzani. Amen. What happens befundisi engikuobservile over the years, ukuthi we all start well, but endleleni siyakhohlwa ukuthi siqale senzani. Ziningi ke into ezisikhohliswayo, ama-challenges nama-successes. When we see ourselves see effective bese siba sidetracked ukuthi konje namanje it was the salvation of the nations, bese sibe busy as if this was about us. Amen. So uThixo ke siyambonga AV ukuthi uyafunda, uyalalela. We pray and we hope that we are not going to forget, because we are still going to experience success, great success. Yes, waziwe uhlonishwa ngibuka ugijima ngeven uthulanga abazali ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga uyobe uhleli ube ulandela abazali, because unawo ama-resources, unawo abantu. But even during that time ngakhohlwa ukuthi uqale wenzani. Amen. So uThixo asibusiseke sonke kwi-celebration, sibe happy babudoko MC. Yes, celebration. Hallelujah! Yabulisa ke amadoda amakhulu. Yabona ba nedolo xa bengena amadoda amakhulu kwanje ngaphakama. Inendoda. Amen. Siyabulisa amadoda amakhulu angenayo. Otata siyenthatha bazabona kakuhle. Ongeza wenani elikhulu lasemthatha besibona ifama ikazi izitulo yazi ngathi ngesithwa kuya ekodora okubekubanda kwafamily osazana ikhona phakathi bethu osazana siyabulela. Hallelujah. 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 Ndiyabulisa utata wekhaya, the father of this house. Ukudlela ecambi kwami ukuba ilantana thina sithulele sikamakakhaya apha. Uthuba thina sithulele sesebona. Mandibulise into eliloko, ndibulise leadership yefayela Bible Church ekhoyo apha. Ndibulise zonke leadership, community leadership, political leadership, colleagues, everybody from every church, zonke leaders, abafundisi, and the fivefold ministry from different denominations. Hallelujah. Ndizokwenza nje into abazakhona nababazayo nabantwana babalapha to support this man. Esachilo utata nabangaba young man emamelayo. Emkholwayo uThixo asayisa kude. Hallelujah. Ngiyithanda ke le nto bangaba uMr. Ndoko kanti umfundisi Ndoko is a young man. I was young at some point. Now was that balo akamakhwahleni.
Singabantu ke bazalwane abakholelwa kule nto ethi this is the time of revival and the revival has started. Uba ngabe khona revival ekhe yaprofethwa ile revival eqalayo, and umfundisi Ndoko is one of the people who will be the great leaders of this revival. In the presence of the family yakwandoko ngicela nje ngiphakamise izandla naye ifamily yakwandoko nenyawo zizipho. If you want to be successful in this journey, you must have umuntu othi awubiza uthi he is my leader or he is my father. Because the challenge is now in the ministry. Ukuba nabafundisi abazespiritual children. When izinto zabo zababhedela bangazi bangabathini na. Now kuthi babebhedelwa ngamahamelo wabo bangazi bangabathini na. Because they do not have family. Ifamily yabo yi-congregate yabo. But me, from where I stand, I believe if you want to be successful in your personal journey, not only the journey of Wamanayo Namanda or you can enjoy your multiplicity and the multitude of the people of Manabo, have somebody who will that talk sense to you in a spiritual journey. And that person should be a person honors you. Oh, who's of the arm. Lord, is Balagay. The funeral wish of Lord, you will go over the Kuya of Plant, close to one of Plant. Ubangaba. No, would it? Any Balagay, what would I do? What a corner wouldn't have. Ubo Bible has begun to take a shape when he acknowledged and sanctified the woman in the market, which is the Sabbath. So in the funeral of make sure you are building a relationship with someone. Somebody who should have no batatu. My ministry abo bantu abangathelayo beze ngaphambili bakebenike ixesha enough isithi umuntu bakaphulaphule umuntu wakhe wangaphakathi esisa ngaphambili umuntu wangaphakathi wakhe selinqwalile abantu abazawungqina ubungqina obuthi kwiministry kaTata Ndoko akuvumi uba ndingezi ndihambile Tata Ndoko ndisazohamba as selfish as men. This man can lose everything for God's property. Abantu bayile ngikwasedakeni njengoba sitshilo. Ngizongena kubangcwele apha. uTata Ndoko endizongena ngayo uThixo ahamba naye. Sihamba naye ebangcwele usefire revival. Kodwa ngikhonza naye uyayazi masikhonza njani naye. Ndiyakhonza apha endaweni e-faith mission. Kodwa sihamba naye siyikwele. Futhi ke ngoku i-church yethu singumfundisi kuthi kulaxawisa kuyo. Ndithetha nendoda kaThixo. Indoda kaThixo encama kwinkonzo yayo ingabi nasitulo chess indicative. Lo tata lokholo lungapho abantu abangathetha nthini. Sinemvuselelo ke phaya ekhaya unyaka opheleyo ngoDisemba 2 weeks phaya yathi kum uyeke imvuselelo ize ndifutha ngotata nje ke namandla uThixo amphe wona andincami yena ndincoma uThixo wakhe bangcwele andimenzi Thixo futhi akasoze uThixo kwinkathisa loo kodwa uThixo umemba Thixo unamandla wabekwe phezulu kwentloko yakhe. Sinemvuselelo ezinto ngeke ungazibalisi.
khulumvuselele kwethu withi uma lefika unezinto manezithethe mayikhaya wayikhuluhle wakhe wangekho kuhle njani na ukhona izinto ezasenzeka singaziqondi uthi ngomsinswe bangweli maniphinde le ngomsinswe futhi banyamba ukuthi kodwa khona ezibethayo enongazithethi uzithethe kuThixo kanti uThixo ongiyo uthuma nendoda kaThixo unokuthandaza utata oshumayela sesenze into azange yenzeka apha ekhaya bangcwele zange sasiyayithetha nakuyo silele phekhaya njengoba silele ukwanto ababanishiqupha emane iqhobhoza phezu kwezindlu sihlele sidayizibenzana ngale mini ke silele ngayo bethandaza besiphayi ke sithandaza ngoba amandla enzolo ta uma waphekhaya uvuke so athi ubutata ndongo ithi njani bese hayi manje ubutata ndongo thandaza aphinda la siphinde sivuke athi ubutata ndongo ngithatha ndongo besinayo enkonzweni lokho iphethe nayo hayi masilale aphinde silale avuka ngosithandaza ngalo mina ndasayigcina lonto zayo ubutata phaka kwamzo sifoya yazi lo ephaya sokuqalela bawo Amen. Utata ndongo phambi 2019 kuba 2019 kodwa ke bayazi laminyaka uthi xa simola kwathi
uthe uzawuza i-GP zifike zimapha ngaseShoprite zikhangela into yoba iphi le ndawo kuthiwa Revival Church izomapha apha kwaShoprite. Amen. U-Apostle P. Pikwa, u-Apostle M. Mbalane, notata Chachisa, ube ngu-Wayzini, Fire Revival Church, utata uMbalane, u-GGFC, utata uPikwa, usuka kwi-LDR. Ikhalela manje ziyeke zinjalo. Bethwamukela umpostile uPikwa. Amen. Hallelujah. Nasengiswake nambili iminethe liceba. Amen. Andizange umpostile nje nasindiswa kuqala. Amen. Hallelujah. Ya siyabonga kuThixo ngosuku namhlanje. Hallelujah. Hallelujah. Ngokuzobulela uThixo owabe nomhlobo waziba lapha. Amen. Ndingazibamdeke noko ndizawuthi nje ndisuke kule ndawo ndisuka ke ngapha eBizana njengoba ndilapha last days revival. Amen. Hallelujah. Imfuselo yemihla ukugqibela, imfuselo yensuku zokugqibela. Hallelujah. Ukudibana kwami nomhlobo wami lo. Amen. Ndadibana naye ngomntaka Chachisa. Amen. Umfundisi wami. Sidibana apha eTabankulu ngelo xesha ndalishumayela apha. Amen. Ndadibana ke naye kanti kukudibana kwethu. Amen. Ndafunda nto ke kuye. Hallelujah. Into endaqalayo ukuyifunda nabona umuntu omthandayo Thixo, engamthandi nje kuphela emhlonipha okanye emhloniphe ndisuka kwibandla iGod's Grace Family Church. Amen. Umpostile Lobo ndihlangene naye 2019 we cross over. Amen. Ndimazi uProphet Elijah wafika phana ndaqaphela nje into endayithandayo ukuthi sibufana. Amen. Sibufana. Umpostile Lobo ngumuntu ongayithandi nonsense. If ungayibiza kakuhle. Amen. Ungumuntu onothando, but kuyo yonke into endiyiqaphele kuye endayithanda kakhulu i-character. So yona nto eyandenza eyenza wasenhlizweni yami kakhulu umpostile uLobo. Amen. I-character yakhe ndiyiqaphele ukuthi iyohlukile ngohlobo loba kule age yethu njengoba sishumayela siyakuthanda kakhulu ukuphakanyiswa, but ndanotha i-character yakhe ukuthi ayifani nezinye ingcebo. So ungumuntu othobekileyo kakhulu. Iyona nto endayithandayo and ndazithanda ukuthi kumele ndibe nezinto endizifundayo nendizithathayo empilweni yakhe. Angibulise ke otata abakhona phakathi kwethu, otata befundisi yonke i-540 ministry egameni lenkosi uYesu. Amen. Ndingo-always ke igama ndingokwatshachisa ifani. Amen. Zininzi izinto endingazithetha kodwa ndicela nje ndizawuxhula nje zibe mbalwa. Amen. Mina utata uNdoko is my father. Amen. In the Lord. Hallelujah. Sidibene 2016
sendishumayela. Amen. Ndifuna ukuya kule ndawo yozalo. Amen. Ukuba ukuzalwa kungendlela ezininzi. Hallelujah. Sasidibana kwenye revival ke eyayikhona apha eDabankulu eyilidishwa ngumfundisi uMabhoso. So nake ndandingahoyanga andifuni ukuxoxa. Amen. Ngoba ndandinguloo mntu andikuye, ndandizixelela ngale ndlela ndandizixelela ngayo. So ndandingayihoyanga kodwa uThixo kangangento yoba ndayiqaphela mva into yoba uThixo kukhona into yam ayifakileyo phaa kutata uNdoko okanye umfundisi uNdoko. Amen. Ndayiqaphela mva ndadibana nomntu onothando obathandayo abantu. Ndandibona nje umntu ondithandayo mna amane enikela nokunikela kodwa unikela nguman of God. Ndizixelela laa nto inokubona i-anointing. Hallelujah. uThixo kodwa ke indlela abathandekayo. Amen. Ndandingayazi uba uThixo kukhona into afuna ukuyenza okanye kukhona uzalo alwenzayo. Amen. So ekuhambeni kwexesha ke ndandihlala apha etawuni, khona le nto imane ndiqhubela uba mandiye mandiyodibana nandiye nasendlini yakhe vule iBhayibhile ndititshe. Utitshe umntu oshumayelayo. Ngiyibambe loo nto bathanda. Utitshe umntu ebehle eshumayela. So athethe nam andakhe athethe izinto endibayi khona into eyenzekayo ebomini bam. Amen. So ukusukela ngoko nje yakhona into esidibanisayo. Ndayiva into kaThixo, ndayiva connection. Hallelujah. Emva koko ke zakhona izinto, bakhona abantu abebendazi nebebezama ukundihlukanisa naye. Ndithi mandizithethe nje izinto bathandekayo, ngoba xa uzalwa kuba khona into efuna ukukhupha efemelini yakho. Bekhona abantu abafuna ukuhlukanisa noyihlo. Hallelujah. Bekhona abantu abafuna ukuhlukanisa notatakho. Ngoba ngexesha uyaziyo, ngexesha unento oyivileyo. Amen. So uThixo wandizala ke ngaye, wandinceda, ndaqhubeleka ndathi nca apha kuye. Ndandisasanda ukuphuma ke kwenye icawe ngoko, kodwa ndandingakazazi uba ndifuna ukuthini. Amen. Ngaya kasiyo kuwe. Ndibona i-overflow. Hallelujah. Ndibona nje uThixo uphakamisa abathandekayo. So akho nto eninzi ezayithetha kodwa tata siqhubeka sifunda. Enkosi ngoba uyamxela ikholini uPostoli uMbangana kuyayichaphazela le nto yandithi xhili kakuhle apha entliziyweni yam uba ikholini ayamkeleli nca, but utata uyamkela ikholini, wayivuma uthumo. Le nto kuthiwa ikholini, uthunywa wayamkela, wayenza intando kaThixo. So tata banintsi abantu abasikulindileyo, nathi sisafunda likhulu egameni leNkosi Yesu. Amen. Ndithatha ithuba taku-program director ukonga amaxesha ndingacaluli, ndibulise yonke irhamente engcwele kaThixo elapha. In Jesus' name, amen. Silapha siyifemeli yakwaNdoko. Bendicinga into yokuba ndizointrodyusa umntu one by one, kodwa xa ndibona inani ngendlela abaphume ngayo, ndicela into yokuba
ukonga amaxesha baphakame nje sibe lapha ukuzongena into yokuba le nto eniyibonayo apha kumntakwethu injani okanye mhlawumbi nina nibona ikota yayo ikola into ngumntu abe mhle kude kanti ikhayo ingxaki ayisima sikhululekile sizongena into yokuba le nto niyibonayo lapha ekhaya sambulela uThixo xa sijonge imeko apha phandle sabulela nempande yethu ifemili ibe yiphathi yokulwa noSathane ogqubayo apha phandle ukuba bendingaqala ekuqaleni ngobomi bakhe ade zoba kulaa ndawo ngatshonelanga kodwa nje into endifanele ukuyitsho ningambona ngathi mncinanana ongaka udibene nee-challenges zobomi into leyo esifundise into yoba sometimes uyadibana nee-challenges kanti uThixo uxozela into ozoyisebenza ngomso ukusukela phaa ekhaya liphelo phaa ekhaya kuloo mfana kodwa ukusukela ekukhuleni kwakhe impilo yakhe ibinomehluko kangangoba siyile femili sasicinga into yoba koba ngeli xesha sesamngcwaba kangangemeko ehlupha ngayo kanti uThixo uyamazi phambi sakho njengoba sikhula nje sineemeko esidibene nazo kodwa iwesi yakhe wasekuyeni esikolweni bekunzima kanti uThixo umlungisela indlela azoyihamba silikhaya ke elazanayo noThixo nelimthembileyo siyayibulela le ndlela seleyihambile kodwa owethu umthandazo as a family kukumbona kwi-next 5 years lo mgama seyiwuhambile uphindaphindwe kathathu mandiyithethe ngokungafihlisisi into ethi siyazidla ngawe mfowethu wanguThixo oxolo angaba nawo akukhaphe kule ndlela akuyonto ilula ubizo lwakwamoya akuyondawo yakudlala akuyondawo ekuhanjwa lula zisazoba khona ii-challenges kodwa zahambe nawo uThixo